I always say that triathlon is the most healthy sport in the world. Why? It's because you pressure your body not in one discipline. You pressure your body in different sports. Triathlon has no age. It's still the healthiest sport there is. So if you are 40, 42 or 18 or 22, it doesn't matter. Triathlon is for everybody. Every athlete, they react differently on the training. Some athletes will, when you get a certain trigger, some athletes will need 2 of them to get the same effect than someone who has only 1 of them. So everybody is different in how they react on the training. We are all individuals. We are not all the same. Everybody is different. The solid pace. TC Triathlon. Yeah. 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 สวัสดีครับผม TC Triathlon และนี่คือ The Solid Pace Podcast เพื่อนักวิ่งนักไตรกีฬาที่จะคอยส่งพลังด้านบวกให้ทุกท่านรวมทั้งนำเสนอคอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์ที่ทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้ได้ด้วยตนเองโดย IRONMAN U และ Training Peaks Certified Coachหากคุณกำลังเริ่มต้นเล่นไตรกีฬาไม่ว่าจะเป็นในระยะสปรินต์ Standard 70.3 หรือ Full Distance Ironman หรือกำลังฝึกซ้อมเพื่อลงมินิมาราธอนฮาล์ฟมาราธอนหรือฟูลมาราธอนและต้องการหาโค้ชที่มีความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับการรับรองจาก IRONMAN และ Training Peaks คุณสามารถดูรายละเอียดออนไลน์โคชชิ่งเซอร์วิสของเราได้ที่ www.tc-triathlon.com/coachingpackageทำไมโซเดียมถึงมีความสำคัญกับนักกีฬาและผู้เล่นกีฬาจะเกิดอะไรขึ้นกับเราเมื่อเราเติมโซเดียมไม่ทันกับที่เสียไปและเราควรจะเติมโซเดียมกลับเข้าร่างกายมากเป็นปริมาณเท่าไหร่ติดตามคำตอบทั้งหมดได้ที่ www.tc-triathlon.com/ysodium Hi everyone, my name is TC. I'm an age group triathlete and runner, also an Ironman U and Training Peak certified coach based in Bangkok, Thailand. My focus are to create useful content and help triathletes and runners to achieve their very best in race and life. Today I'm super honored to welcome and talk, also translating all the information from Mr. Luc Van Lierde from Belgium. He won Ironman World Championship in 1996 and 1999, and he also won ITU World Champion Long Distance in 1997 and 1998. Right now he in Thailand conducting Lactate threshold test for Thai endurance athlete, runners, triathlete at stage 5 The Real You. Please find all information about lactate threshold test and how you can train scientifically and efficiently to perform at your best on your race day in this episode of the Solid Pace Podcast. I'm very happy to be here now. So everybody, the people who know me, I didn't understand everything, but I think you talked a bit about what I did in the past.
I was born in 1969, so I'll be turning 53 in a few months. So when I was young, I focused on different sports. I liked every type of sport. And I ended up, when I was in a younger age, when I was 10 years old, in swimming. I loved swimming, and I progressed in this swimming. I became a very good national athlete, was national championship, and I wanted to progress internationally, wanted to go to the Olympics in Seoul, but I was not good enough to be in that team, to be with the two best swimmers of Belgium to go to the Olympics. So I decided, okay, then maybe I'll try a different sport. But already in those years, as a swimmer, I was doing lactate testing, because the lactate testing that I did helped me and helped especially my swim coach to make up a training program that I needed to do to progress in my swimming. So my first lactate testing that I did was in 1984. Before lactate testing didn't exist, people only focused on heart rate. So the heart rate was the trigger of how I needed to train. But heart rate is very relative. That means it can go very higher and lower depending on different things, depending on fatigue, depending on stress, the mental situation. It has an influence on your heart rate. But it doesn't have an influence on lactate. So they've learned that the combination of speed and lactate is the best way to make the triggers for your sport, if it's swimming, biking, or running. So I decided to go into triathlon and take this way of testing with me into the sport of triathlon. And I had a career that started in the late 80s, all the way until I was 40 years old when I retired my triathlon career. During that period, I was my own trainer. I did my lactate testing 3-4 times every year, and it helped me to progress, to improve, and to become 2 times world champion. I had the world records, so people who know me and they know what my palmarès is. But for me, the most important thing was that I trained myself, and I've trained myself. I made my programs depending on the result of a lactate test. And then after my triathlon career, I became a coach, and I've trained I've trained age group athletes, but I also trained professional athletes. One of my athletes, Luc Van Lierde, he won Ironman Hawaii in 2013. Then I moved to other professionals, Marino van Oenacker. Marino won 26 Ironmans during his career. Then I also had Bart Arnouds. He came second in Hawaii 3 years ago. And in the last 3 years, I worked with Rudy van Berg. He's an American athlete. He's been winning many races, Rudy van Berg. And he will focus on his first Ironman this year in Nice, to focus on Ironman Hawaii later on this year. And with all these athletes, professional or age group, what level it is, doesn't matter what the level is, I always do lactate testing with those athletes. Now, when do we do lactate testing? Triathlon is a summer sport. I know here in Thailand it's 12 months a year summer, but we in Europe, we have winter periods, so that means the season starts around April and it ends somewhere in October. So this is the period where in Europe you have to do your races. So because you have a summer sport, that means the winter period will decide your condition for the summer. So the period before the season starts, that's where you have to train and make sure you are training efficient. So the lactate testing that we do is during the winter time. Once the season starts, lactate testing is finished, because we use the lactate testing to build up the condition, to build up a base, a big foundation to be ready for the season. And this, like I said, in Europe, season starts end of April and it finishes beginning of October. I think here in Thailand it's maybe the same, or maybe you have a longer season here because you have always the good weather. You can do longer season. I think in November there's the
triathlon in Phuket is somewhere in November. That's maybe the last race of the year. And I don't know if already races have started here in Thailand already. Yeah, so it's because you have good weather, so you can do more races during the year. But still, it doesn't matter. If you have 12 months a year good weather, you have to focus on a certain period in the year that you want to have a good shape. So still you have your winter months that you have to work on your basic condition to be ready for that period. Now, most importantly, the lactate testing, I will explain a bit. I'm not going to use a PowerPoint today. I'm going to draw here. And if somebody doesn't understand something, I can either ask questions at the end, or you just lift up your hand and you can interrupt me, and then I will explain during the lecture that I will be giving. ครับในช่วงแรกนะครับก็เป็นการพูดคุยกันถึงประวัติเบื้องต้นของคุณลุคแวนเลียดนะฮะคุณลุคแวนเลียดก็เติบโตที่ประเทศเบลเยียมนะครับแล้วก็เริ่มต้นการเป็นนักกีฬาด้วยการเป็นนักว่ายน้ำนะครับแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะคัดเลือกเข้าไปในโอลิมปิกได้เขาก็เลยเปลี่ยนชนิดกีฬามาเป็นไตรกีฬานะครับแล้วก็ได้มีโอกาสทดสอบแลคเตตของตัวเองนะฮะในปี 1984 เป็นครั้งแรกนะครับผมเขาให้เหตุผลว่าการทดสอบแลคเตตเนี่ยมันดีกว่าการทดสอบโดยการใช้ในเรื่องของอัตราการเต้นของหัวใจหรือฮาร์ทเรทเพราะว่าฮาร์ทเรทเนี่ยจะถูกได้รับอิทธิพลจากทั้งในเรื่องของความเครียดนะครับการดื่มคาเฟอีนนะครับหรืออากาศซึ่งเป็นปัจจัยภายนอกนะครับแต่แลคเตตเนี่ยจะไม่มีปัจจัยภายนอกที่จะมากระทบการขึ้นหรือลงของระดับแลคเตตในเลือดได้นะฮะก็คุณลุค แวนเลียดหลังจากเลิกเล่นไตรกีฬาอาชีพนะครับก็เป็นโค้ชให้กับนักไตรกีฬาในระดับกลุ่มอายุและในระดับอาชีพนะครับผลงานที่โดดเด่นก็คือการเป็นโค้ชให้คุณเฟเดริก แวนเลียดนะครับในการได้แชมป์โลกฮาวาย IRONMAN World Championship นะครับปี 2013 แล้วก็เป็นโค้ชให้คุณมาริโน วาโนฮาเกอร์นะครับได้ไปทั้งหมด26แชมป์ของ IRONMAN นะฮะเขายังเสนอไอเดียครับในการที่เราจะสามารถพีคนะครับหรือมีช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะฮะในช่วงใดช่วงหนึ่งของ1ปีโดยเขาได้ยกตัวอย่างการพีคในฤดูกาลการแข่งขันของยุโรปที่จะเป็นในการซ้อมเพื่อปูพื้นฐานนะครับในช่วงฤดูหนาวตั้งแต่ธันวามกรากุมภานะฮะแล้วก็เริ่มที่จะมีความเข้มข้นมากขึ้นมีการทดสอบแลคเตตเพื่อดูว่าตัวเองพัฒนาไปถูกทางหรือไม่นะฮะในช่วงเดือนมีนาแล้วสุดท้ายก็ไปพีคนะครับหรือขึ้นที่จุดสูงสุดของสมรรถภาพร่างกายของตัวเองนะในช่วงซัมเมอร์ฤดูร้อนหรือช่วงฤดูใบไม้ร่วงหรือออทัมนะครับ I told that winter time that's when you put down the foundation. It's like every year you're going to build a house, and you don't start to put the first bricks. The first thing you do is you make the foundation where the house is going to stand on. You need to make sure that that foundation is big enough. So I always try to explain to an athlete that you can see your different zones. It's like a pyramid. It's like a pyramid. This is a pyramid, and every layer, you have different layers of the pyramid. And the first layer is the biggest one. And this is the lowest zone. Let's call this zone 1. And then we have zone 2. Then we have zone 3. So you see that because triathlon is an endurance sport, even if you do a sprint distance, Olympic distance, half Ironman, this is still endurance sport. Because if you do Olympic distance and it takes you 1 hour 20 minutes to do to do a sprint distance, 1 hour 20 minutes, that's endurance, that's not
They say sprint distance, but it's not sprint, it's an endurance sport. If you have swimmers, if you tell them you are a sprinter, they say we do 50 meters and 100 meters. I mean, that takes them 21, 24, 25 seconds and 40, 45 seconds to do 100 meters. And that's sprint. If you have a swimmer and he does the 1500 meters, oh, I'm not a sprinter, I'm an endurance athlete. And 1500 meters, they swim 15, 16, 17 minutes, and it's endurance. Now we would say sprint, oh no, I do sprint, or a sprint distance, and it's 1 hour and 15 minutes, 1 hour 20. No, triathlon doesn't matter what distance you do, it's endurance. So that means because you are focusing on endurance, the basic, the foundation, is the most important thing of your triathlon. Now we know that age groupers, they don't have so much time. You are not professional, you don't train from the morning until the evening. You have your work, you have your family, some have children, so you have a social life. So you are limited in time to train. So when you are limited in time to train, even this is more important, because we see that age group athletes, they train too hard. They train too much in these zones here. It's like some trainings are like a race. You go out for a bike ride, and it's Sunday, and it's like a race every time. So you focus on this here. But the less hours you can train, the less time you spend here. The more hours you can train here. Like Champ, for instance, he's someone who trains a lot during the week, so he can put some training workouts here in these zones, but he still has to focus on these zones, the lowest zones. This is everything less than aerobic. So everything less than aerobic threshold, this is your base. Once you go up, it's more. It's going higher than aerobic, all the way up to anaerobic. And for some athletes, even sprinting that they go even faster than anaerobic. So it's very important to know, as an age grouper, you don't have too much time to train. So don't focus on this too much. You focus on the first training zones here. This is everything from down to aerobic. This is your base condition. And if you have a training partner and they go out for a run and they start to racing again, training is a racing, let him go. Let him go. He can be world champion on training. You train smart and you focus on here and you don't focus on this, and then you can beat that same person on the race, because that's where the prizes, that they give out the prizes. ครับในส่วนเนื้อหาถัดไปนะฮะคุณลุค วันเลียดก็ได้พูดถึงพีระมิดโซนนะครับพีระมิดโซนมันก็จะมีฐานแล้วก็มียอดนะฮะเขาให้คำแนะนำว่าแม้ไตรกีฬาเนี่ยระยะสปรินต์นะครับเราก็จะต้องแข่งขันกันอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งซึ่งนั่นก็คือ endurance นะฮะสรุปแล้วนะครับไตรกีฬาในทุกๆระยะนะครับมันคือกีฬา endurance sport นะฮะซึ่งจะไม่เหมือนถ้าเราพูดคำว่าสปรินต์กับนักว่ายน้ำสปรินต์สำหรับนักว่ายน้ำเนี่ยจะเป็นการว่ายน้ำ30วินาที50วินาทีไม่เกิน1นาทีซึ่งอันนั้นจะเป็นระยะสปรินต์จริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นการที่เราเพซซิ่งตัวเองในการฝึกซ้อมนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะฮะนักกีฬา Age Group นะครับเป็นนักกีฬาที่เราจะต้องฝึกซ้อมไปด้วยทำงานประจำไปด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นข้อจำกัดของพวกเราก็คือเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกซ้อมให้ถูกวิธีโดยการเอาเวลาที่เรามีนะครับไปซ้อมในส่วนที่เป็นฐานของพีระมิดนั่นก็คือโซน1โซน2ไม่เกินโซน3นะฮะแล้วก็ใช้เวลาแค่เพียง10ไม่เกิน 20% นะครับไปอยู่ที่โซน4หรือโซน5นะฮะคุณลุกยังฝากในเรื่องของการฝึกซ้อมกรุ๊ปเทรนนิ่งที่มักจะมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยฉีกหรือยิงออกไปในความเร็วที่ค่อนข้างเร็วคุณลุกก็บอกว่าให้ปล่อยคนนั้นไปนะครับเพราะว่า
ความเร็วนะฮะที่ใช้ในวันฝึกซ้อมนะครับเขาอาจจะเข้าเส้นชัยเป็นที่1ในวันฝึกซ้อมแต่นั่นไม่มีผลอะไรเลยนะฮะให้เราฝึกซ้อมให้ถูกวิธีฝึกซ้อมอย่างฉลาดแล้วก็ทำผลงานให้ดีในวันแข่งเพราะวันนั้นคือวันที่สำคัญที่สุดครับ You have to understand that these are the zones to focus on. This is 85% of all your training is here, 85%. And then a little bit up there, or maybe 90% is up here, 90%. Because this is your base. And then you do a little bit here, trigger this zone when you come towards the race. But now the big question is, what is the speed? If this is for the run, what is the 3 zones? How do I know how fast or slow do I need to run to stay in zone 1? What is the pace of zone 2? What is the pace of zone 3? What can I not do? I cannot run at that speed. So to know these speeds, we do lactate testing. That's why we do lactate testing. And how do we do the lactate testing? How can we calculate those zones? So we make sure a lactate test is always a progressive test. So that means you go from slow to fast. In running or in swimming, some people, like today, did 200-meter swims, and they start slow, and they go faster and faster and faster and faster. And after every 200 meters or 300 meters, and some 400 meters, we take the lactate. So I know the distance, I know the speed, because the time, and I know the lactate that they produce. On a bike, it's the same thing. We start with a certain amount of watts, and we increase those watts every so many minutes, and at the end of every block, we take the lactate. So we have speed, which is power, we have lactate, but we also take heart rate, because not every athlete has a power meter, but it will be more efficient to have a power meter, so you focus on the power and less on the heart rate. And on the run, we also work progressively. For some people, we progress 1.2 kilometers, 3 times or 4 times. With others, it's 1,500, 1,600, and for some athletes, it's 2,000 meters that you progress. And how do we progress? We make sure we have, let's for instance take running. Let's say we have someone who has to do 2,000 meters. So we make sure that they do 2,000 meters around this speed. Try to find this speed, and we have a measurement here. Then we try to find the measurement just above here, above the aerobic threshold, we call it. And then we do one here, the anaerobic threshold. So these are the 3 zones where we have to do. If you haven't done any tests before, sometimes we take a measurement and we end up here, and I say it's too slow. Now you run a little bit faster, and we become a measurement here, and then we have a measurement here, and then so in the beginning, because we don't know who you are, sometimes we have to do not 3 but 4 or maybe 5 times the 1,500 meters. And then I know, okay, I will choose this one, I will choose this one, and I will use this one. And these 3 numbers, I put that in a program, and then the program calculates all the different zones. And the red part that you see, those are the lactate testing. And once we have this information, we will know all the different zones, and then you will know what is this. What speed is this? What speed is this? What speed is this? And these are the speeds that I have to do to make sure that I'm working on my foundation, working on that base. And these are the zones that I have to avoid as much as possible. And most of the time that many athletes, when they do their first test, they see, oh, I always run here, and I never progress. And I'm always running here. I never run this. It's too slow. But they never progress for 2, 3, 4 years. They're always at the same level. They never progress. It's always because they are focusing on this part of the zones. ครับเรื่องถัดไปที่คุณลุกพยายามที่จะเน้นย้ำนะครับก็คือประโยชน์ของการทำ Lactate Threshold Test นะฮะท่านจะได้รับรู้ว่าขีดขั้นของแต่ละโซนของท่านเนี่ยจะอยู่ที่
สปีดวัตต์หรือเพสที่เท่าไหร่นะครับซึ่งแน่นอนครับก็กลับไปสู่ในหัวข้อที่แล้วที่ว่าหากเรานะครับเป็น Age Grouper นักกีฬาในกลุ่มอายุซึ่งเราเนี่ยจะมีเวลาฝึกซ้อมน้อยกว่านักกีฬาที่เป็น Professional หรือเล่นกีฬาเป็นอาชีพนะครับยิ่งเรามีเวลาฝึกซ้อมน้อยมากเท่าไหร่นะฮะเราควรที่จะโฟกัสหรือให้ความสำคัญกับการซ้อมในโซน1 2 และ 3นะครับผมในระดับ 85-90% นะฮะแล้วก็โซน4โซน5เป็นโซนที่เราควรจะหลีกเลี่ยงมากที่สุดนะครับผมเรื่องถัดไปที่คุณลุกได้พูดถึงนะก็คือกระบวนการทดสอบ Lactate Threshold Test นะฮะท่านจะถูกทดสอบโดยการว่ายน้ำปั่นจักรยานหรือวิ่งนะครับเริ่มจากในระดับที่ช้าหรือเบาแล้วก็เพิ่มความหนักขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะหรือเรียกว่า progressive test นะครับระยะทางนะครับก็แตกต่างกันไปนะฮะว่ายน้ำเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่200 เมตรถึง400 เมตรนะครับปั่นจักรยานเช่นเดียวกันครับ2,000 เมตรถึง 4,000 เมตรนะครับแล้วก็วิ่งก็จะเริ่มที่ 1.2 กิโลเมตรถึง2 กิโลเมตรนะครับหลังการทำทดสอบนะครับท่านจะได้รับรู้ว่าโซนของท่านนะครับสปีดวัตต์พาวเวอร์นะฮะในแต่ละโซนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับซึ่งทุกๆครั้งของการทดสอบนะฮะจะมีการเจาะเลือดและวัดค่าแลคเตตในเลือดนะครับ Okay. So it's very important. We know this is important. This is a very important part for you all. It's important to do the lactate testing so you know at what paces you need to train. But of course, this is very difficult for an athlete himself to do this, to respect. It's always good to have someone on the side, to have a coach. You have here a few coaches. I think we have 3 coaches here, if I'm correct. So it's always good to have a coach who believes in this system and he uses this system so he can train his athletes to the best. Because the most important thing for an athlete, everybody has goals and they want to achieve their goals. At the same time, a test, when I take a test from an athlete, for 95% I can predict what the athlete can do. I can predict that an athlete can run this fast on a 10K. I can predict how fast that an athlete can swim. Because a test is science, it doesn't lie, it's always correct. And when I do all the tests with the first athlete, the first thing they always say, I say, this is what you can run. I cannot run this on a half Ironman, impossible, I cannot run this. I run 15 minutes slower, I can never run this. And then I tell them, and this is what you should bike. Well, I bike faster, I bike 5-6 minutes faster. I say, if you bike 5-6 minutes slower, you go lower on the power, you will be 5-6 minutes slower, but you will be running 15 minutes faster on the run. So altogether, you will be faster in total. Yeah? Now, when we do the lactate testing, to know which zones you need to train, this is also the test gives also information, because we need to give the body triggers. We need to know what will work for you to progress, because it's not for everybody the same. It's not that everybody needs to do the same training. Everybody is different, because some people, when we do a test, they have this pyramid. For some people, it's more like this. It's a different pyramid, and you have a very sharp top. I'm trying to explain a bit that every athlete has a different result. Not only results in the zones, but also in the result in how a test looks like. How does your pyramid looks like? And we always want to try to get the biggest pyramid there is. So for some athletes,
we will focus more on zones here and here, these two zones, with a little bit here and here. With some athletes, we might focus, we don't need this because we have enough of this. We focus more on these two zones. So for every athlete, it's different. So the test results doesn't only bring us the zones. The test result doesn't only bring us your potential on a race, but the test results also gives you or your coach, preferably, it gives your coach the advice of how much I need to train in which zone, which type of trigger you need to get to the perfect pyramid. ครับในเรื่องถัดไปนะฮะก็มาคุยกันนะครับเกี่ยวกับหลังจากที่เราทำ Lactate Threshold Test กันไปแล้วนะฮะเราจะได้รู้ว่า Pace Speed Power ซึ่งมีหน่วยเป็นวัตต์นะครับของแต่ละโซนนะฮะมันจะมีขีดขั้นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถเอาข้อมูลนี้นะครับให้กับโค้ชเพื่อที่โค้ชจะช่วยในการวางแผนการฝึกซ้อมของเรานะฮะในแต่ละรูปแบบแต่ละวันแต่ละสัปดาห์แต่ละไซเคิลของการเทรนได้นะครับทุกๆคนนะฮะมีการตอบสนองที่แตกต่างกันแล้วก็มีรูปแบบการฝึกซ้อมที่สามารถทำให้แต่ละคนพัฒนาได้แตกต่างกันนะครับบางคนควรจะฝึกซ้อมโดยโฟกัสไปที่โซน1โซน2บางคนควรจะฝึกซ้อมไปที่โซน2โซน3นะครับโดยรวมนะครับสรุปว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์จากการทำ Lactate Threshold Test นั่นก็คือท่านจะได้รับรู้โซนในแต่ละชนิดกีฬาของท่านยังจะได้รู้ว่าศักยภาพของท่านนะครับในแต่ละชนิดกีฬาท่านสามารถไปได้ถึงในระดับไหนและเหนือสิ่งอื่นใดที่สำคัญที่สุดนะฮะท่านจะได้รู้นะครับแล้วก็สามารถแบ่งปันข้อมูลนี้กับโค้ชของท่านได้ว่าท่านควรที่จะฝึกซ้อมในแต่ละโซนเป็นปริมาณมากหรือน้อยเท่าไหร่นะครับ So you know the importance of a test. You know how important it is. You know also because being an age grouper, not having a lot of time to train, you know what you need to focus on, which zones you need to focus on. You also know that how do you know the zones? The way to know the zones is by doing the lactate testing. Through the lactate testing, you know what your capacity is, you know what you are possible to do on the different distances. Through the lactate testing, you also know what you need to trigger. This is very important. But it's also important that you really work with the coach, that this is not something you have to think about. It's important that a coach, like I said, you have 3 coaches here, that this is the job of a coach. He needs to think. You just need to eat, train, and sleep. And of course, you have to work also. But this is the only thing you have to focus on. Let the concentration on what I need to do for training and a program, that's the job of the coach. This is what he has or she has to think about. Now for the lactate testing, a little bit more detail of the lactate testing. It's very important if in the future you do lactate testing that you work with somebody who has the right knowledge of lactate testing. In many places in the world you can do a lactate testing and they look at the internet, oh, this is lactate test, I'm going to do this test with my athlete. But it doesn't work like that because you have different, it's very important. A lactate test has 5 steps. 5 steps of lactate test. I just want to explain to you that it's important to do lactate testing, but it's even more important to do it the right way because you can make a lot of mistakes by doing a lactate testing. So the first step is the protocol. Everybody has a different level. We have swim today. Some people were swimming 200 meters progressively. Some people were doing 300s progressively. And then there are people who will do 400s level. So the higher low level
you will do 400. The lower your level, you come down to 300, and then you come down to 200 meters. So it's very important to have the right protocol. The protocol on the bike is where you start with your power. Some athletes, lower level, you start at 60 watts, and you progress 30 watts every 3 minutes. There are certain centers that they progress every 1 minute, but that's not good. It has to be minimum 3 minutes. Why? Because when you are exercising with a certain resistance, if it's speed in the swim, if it's power on the bike, if it's speed on the run, it takes lactate 3 minutes to come to the level. So if you take lactate already after 2 minutes, your body has not reached the lactate level with this resistance yet. So it's important that you have minimum 3. Like I said, some is 60, progress with 3 minutes, 30 watts. With some, we start at 80, progress 4 minutes, 40 watts. With some athletes, we start at 100 watts, and we progress every 5 minutes, 40 watts. So it's very important to make sure that you have the right protocol also on the bike. On the run, it's the same. We are talking about distance on the run, so we're talking about 1,200 meters, 1,500 or 1,600 meters, and the elite athletes, the higher level athletes, they go to 2,000 meters progressively. So this is the first step, the right protocol. The second step we take is that you have to make sure when you take the lactate, you take it the right way. You can take it on the ear and you take it in the finger. In the past, it was always the finger, and then they started to take lactate in the ear. Why do they take lactate in the ear a little bit more? It's more fresh blood. We need to make sure that the blood is fresh. It's not older blood. And there's a lot of blood flowing in the ear, so if you take the ear, you have more fresh blood. In the finger, it's less fresh. But I prefer to take it at the finger because it's easier to take the lactate in the finger, easier for me. But then, first what I need to do, I prick your finger. You won't die from that. You know you are scared. And then you push, and you see the first blood, and then you take that blood away. And then you push again, and then you have the fresh blood. So it's very important, the way you do your testing, take that blood, it needs to be the correct way. If you go somewhere and they take a blood finger, straight away they take the blood, that's not good. You have to wipe the first drop away and then focus on the second drop. So it's important that you have the right way of doing the test. Also with the right machine. You have machines that are not accurate, and then you have machines that are very accurate, and mostly the ones that are very accurate are the most expensive ones. This is how the world works, of course. So this is very important. And then the next step, that importance of lactate testing, is that you have a good program. There are different programs in the world that you can pay a certain amount of money monthly, that you can use the program, you put in the numbers, you took the right protocol, you did the right way of taking the lactate, but you put those numbers in a program which is made very simple, basic. When I started to coaching, I decided, I work with a professor, Professor Jan Olbrecht, and he is one of the Mr. Lactate worldwide. He is everything I learned from Jan Olbrecht. He does all the lactate testing for the national team of Scotland swimming, Holland. He does it Canada, the US, Brazil, Australian swim team, Olympic team, the best one of the so good swimmers in the world. They work also with Jan Olbrecht, so he's very famous worldwide on lactate testing, and I've been working with him since the 80s when I was a swimmer myself, and I continue working. So I decided also for my own testing that I do, certain tests I work with Jan, another test I made my own program, so I made sure that I have a program that is very detailed. This takes a lot of time. You need to have someone who's very good. You need to know the science, of course, but you need to someone who is very good in mathematics, and you need to have someone who is a good IT to make it in the program. So I decided to do that myself.
to be sure that we have the right results, the program that we can trust on the results. And then the next step, which is very important, you have the result. So you need to read this. It's like when you go to the doctor, they take blood, they look at your blood results. You need to understand what is wrong with me, what do I need to do. So you need someone that can read the result of the Lactate testing. So this is the fourth step. And that person is mostly the person who does the testing. He reads the result of the test and he said, this is the result, I advise this, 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 this. And then you give all that advice, you give that to the athlete, but I prefer to give it to the coach. And it's the job of the coach. When I give all the advice, I always give advice for 12 weeks, for 3 months further away, sometimes longer, and that coach can put this in a training program and especially follow up with the athletes to make sure that he or she does the program. So those are the 5 important steps of taking a Lactate test. ครับสำหรับเรื่องถัดไปนะฮะคุณลุกก็ยังได้พูดถึง5ขั้นตอนที่มีความสำคัญกับการทำ Lactate Test ที่ดีนะฮะขั้นแรกคือเราต้องมีโปรโตคอลหรือลำดับขั้นของการทำเทสที่ถูกต้องนะครับว่ายน้ำเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะให้ว่าย200 300 400 เมตรแล้วแต่ความสามารถของผู้เข้ารับการทดสอบนะครับปั่นจักรยานนะครับเขาก็จะให้ปั่นนะครับสเต็ปละ3นาทีโดยอาจจะเริ่มที่60วัตต์แล้วเพิ่มสเต็ปละ30วัตต์นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเช่นกันขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้เข้ารับการทดสอบนะฮะแต่ละสเต็ปอาจจะถูกกำหนดเป็น3นาที4นาทีก็ได้นะครับส่วนวิ่งก็เช่นเดียวกันนะครับแต่ละสเต็ปนะครับสเต็ปละ 1.2 ถึง 2 กิโลเมตรนะครับซึ่งในทุกๆสเต็ปก็จะมีการเจาะเลือดนะครับและนำตัวอย่างเลือดไปวัดค่าแลคเตตในเลือดนะฮะองค์ประกอบข้อที่2นะครับการเจาะเลือดนะครับหรือการนำผลเลือดไปเข้าเครื่อง Analyzer นะครับเราจะต้องทำอย่างถูกวิธีนะฮะบริเวณของร่างกายนะครับที่สามารถนำตัวอย่างเลือดไปทดสอบได้ก็คือบริเวณปลายหูหรือติ่งหูนะครับกับบริเวณปลายนิ้วนะครับข้อดีข้อเสียมีแตกต่างกันครับบริเวณปลายนิ้วก็จะสามารถนำตัวอย่างเลือดเจาะเลือดเอาไปได้ง่ายนะฮะส่วนบริเวณปลายหูหรือติ่งหูนะครับจะได้เลือดที่สดใหม่กว่าแล้วก็ในบริเวณนั้นนะครับจะมี blood flow หรือในส่วนของการไหลเวียนของเลือดที่มากกว่านะฮะขั้นตอนนะครับจะเป็นอย่างนี้ฮะจะเป็นการเจาะเลือดนะครับโดยใช้เข็มเล็กๆทิ่มเข้าไปนะฮะแล้วเขาก็จะดันเลือดนะครับในหยดแรกนะฮะดันออกไปก่อนแล้วก็เช็ดให้แห้งนะครับกดอีกทีนะฮะเสร็จแล้วดันให้เลือดไหลออกมานะครับเป็นครั้งที่2นะฮะแล้วก็ใช้เลือดที่ไหลออกมาในครั้งที่2นะครับเก็บตัวอย่างเพื่อวัดแล้วก็ประมวลค่าแลคเตตในเลือดนะฮะองค์ประกอบถัดไปนะครับเราจะต้องมีโปรแกรมที่ดีหรือซอฟต์แวร์ที่ดีในการประมวลผลนะครับหรือทำรายงานที่ให้กับโค้ชหรือผู้ถูกทดสอบสามารถนำไปใช้ได้โดยคุณลุกนะครับได้เรียนวิธีการทำแล้วก็วิธีการออกแบบซอฟต์แวร์โปรแกรมนี้มาจากศาสตราจารย์ยานโอบริดจ์นะครับซึ่งเป็นอาจารย์ของเขานะฮะประเด็นถัดไปนะครับผู้ที่รับรายงานแล้วก็อ่านรายงานนะครับจะต้องมีความเข้าใจในวิทยาศาสตร์การกีฬาเชื่อในเรื่องของการทดสอบแลคเตตนะฮะแล้วประเด็นสุดท้ายนะครับการให้คำแนะนำแก่นักกีฬาเพื่อนำไปฝึกซ้อมนะครับจะต้องเป็นคำแนะนำที่ถูกต้องนะฮะแล้วก็ไม่นานจนเกินไปนะครับโดยคุณลุกให้ตัวอย่างไว้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะprint report นะครับ
เอารีพอร์ตให้กับลูกค้าหรือผู้ที่มาทำเทสเสร็จนะฮะก็จะมีการแนะนำแผนการฝึกซ้อมแผนการปรับปรุงร่างกายนะครับเป็นระยะเวลา12 สัปดาห์หรือ3 เดือนครับ Yeah, if we do the first test and the 3 different sports, I can give advice for the next 3 months. And the first test is very important. But the second test is even more important, more than the first one. The reason why is that here we do the first test. This is a timeline. And here we do the first test. We do it in swim, bike, and run, the 3 tests. And then I can give advice all the way here. It's about, let's say, 12 weeks or 3 months. And then we test again, swim, bike, run. And if you have respected the training program you got from your coach, you have respected the advice that was here written, what you can and cannot do. After so many weeks, because we test again, we get a result, a new result. And then we know, because every athlete, they react differently on the training. Some athletes will, when you get a certain trigger, some athletes will need 2 of them to get the same effect than someone who has only 1 of them. So everybody is different in how they react on the training. We are all individuals. We are not all the same. Everybody is different. So after the second test, I know which type of athlete you are. Because some people will have progressed in this way, and some people will have progressed in this way. So everybody is different in progress. For even some people, maybe some people will not progress that much because they are another type of athlete. So after the second test, I know, you are that type of athlete. So I know that in the next part, I need to give this advice, and not the same as this will change. I will give this instead. Maybe this will change, and this will change. So by the next time, instead of doing this, I can make sure you go up there. And this is 6 months. Because 12 weeks, it's almost a half a year. So that's the whole winter, because from here on is the big season. And that's why the second test is even more important than the first test. So we know who you are, which type of athlete you are, and we know we have to fine-tune this and that to get the best out of you. Yeah, but even if you have races throughout the whole year, you are doing an endurance sport, so you still have to put that base there first. The foundation needs to be there first, and that takes the whole winter. For us, winter is winter. For you, it's not winter, but that doesn't mean you cannot race. You can still race, but this period now, December, January, February, March, this is the period where you focus on your condition, you focus on the foundation of your house. So by when the main races come, you will be ready. But you can do a race. You can do a race in January or in February, but you will not focus on that race. You just do that race because it motivates, it's fun, it's nice to do that. But the goal is to be ready in so many months. So the training you do now is all concentrated and in function of the races to come. But you can do a race because you have 3 types of races. You have, I call them primary races. That's 1 or 2 in a year. I mean, those are the goals. Then you have secondary races. Those are the races you do just before or just after, because you have those 2 periods in a year where you're very strong, and a few weeks before you're at 92%, so you want to do a secondary race. You're not 100%, but you are in a good shape. And then you have training races. This is the 3rd part of racing. Training races, what is that? You don't focus on that race. You go full gas, but your training, you concentrate on your training for those primary and secondary, but you can integrate a race just for fun. But you can still go full gas on that training race, but you don't
focus on it training wise. ครับในเรื่องถัดไปที่คุณลุกได้พูดถึงนะครับก็จะเป็นเรื่องของระยะห่างที่เราควรจะมีการทำ lactate test นะฮะนั่นก็คือประมาณ12สัปดาห์หรือ3เดือนนะครับเราก็ควรที่จะทำ lactate test 1 ครั้งนะฮะคุณลุกอธิบายครับว่าแต่ละคนเนี่ย react differently ก็คือมีการตอบสนองต่อการฝึกซ้อมเนี่ยแตกต่างกันแล้วก็ progress differently นะฮะก็คือพัฒนาร่างกายของตัวเองในจากการฝึกซ้อมเนี่ยแตกต่างกันนะครับการเทสครั้งแรกแน่นอนครับสำคัญแต่การเทสครั้งที่2สำคัญยิ่งกว่าฮะเพราะนั่นจะทำให้โค้ชนะครับหรือผู้ทำเทสได้รู้ว่านักกีฬาหรือผู้ถูกทดสอบนะครับเป็นนักกีฬาประเภทไหนกราฟการพัฒนานะครับขึ้นชันไหมหรือค่อยๆขึ้นนะฮะหรือมีการฝึกซ้อมแล้วอยู่ที่เดิมหรือแย่ลงนะครับเราจะได้รู้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือบทสรุปนะฮะการเทส lactate test ควรจะทำทุกๆ 3-4 เดือนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณลุกยังเสริมในส่วนของการแบ่งประเภทการแข่งนะฮะเป็น primary secondary แล้วก็ training race นะครับ primary แน่นอนฮะเป็น race หรือการแข่งที่มีความสำคัญมากที่สุดนะฮะเขาอยากให้ primary race เนี่ยมีประมาณปีละ2 ครั้งนะครับและใช้ secondary race นะครับเป็นเหมือน tune up race นะฮะเป็น race ที่เรา warm up หรือทดสอบตัวเราเองก่อนที่จะเป็นเข้าแข่งครั้งสำคัญนะฮะส่วน training race นะครับแน่นอนคุณใช้เป็นสนามทดสอบหรือสนามซ้อมอะไรก็ได้นะฮะคุณจะใส่แรงทั้งหมดใน training race เพื่อดูร่างกายจิตใจตัวเองก็ย่อมได้นะครับแต่ว่าอยากให้มีการแข่งที่สำคัญนะครับ 2-3 ครั้งต่อปีเท่านั้นพอแล้วก็เป็นในช่วงระยะเวลาใดระยะเวลาหนึ่งครับYeah, of course. Yeah, it always will help because when you do a run test, if you do a run test tonight, then you will know your zones to train. You will know what your possibility is, what you can run on the marathon. Because there are many people they think, oh, I can run sub 3 hours on the marathon, and then they don't do testing, they nothing, and then they run at the I run marathon, I need to do this speed, and they start to run. And they come at 24K and go down. It didn't work. Next time I try it again. Maybe I go to 25 or 26K. But if you do a test, maybe that person sees you can only run 3:15 or 3:12. You cannot run sub 3 hours. It's impossible. You cannot do this because we are born all differently. Everybody has his potential to do. You can progress by training right. You can progress. But if we do a test with you, today, if you do a run test today, we will know your zones, we will know what your potential is, and we will know how you can progress in the next 5-6 weeks. We will know what you need to do to progress a bit. Yeah. The test tells you what you can do because if I would test someone who doesn't run for 6 months and he has a marathon in 3 weeks, the test will tell me this is what you can run, but he will not be able to run it because he doesn't train. So you still have to do the training for it. So this is very important. You still have to do the training for it, not only from now till then, but also before. So we have to look in the history a little bit. What have you done? And how much time do we have to adjust? This is one thing. But there's always the factor of injuries, the factor of nutrition. There's many factors that testing doesn't control. That testing doesn't. If you are fragile for injury, but mostly the injuries that come with running is mostly a combination of quantity and quality. This is the reason why you get injured. If you do too much and too intense, you can get injured. An injury also comes from not running with the right shoes. If you have the bad shoes,
If you have a problem, overprognation, and you don't have that right shoe, of course you can get injured. If you run all the time on the road, if you run like I said, too fast, quality-wise, there are different reasons why you can get injured. So this is an aspect next to the lactate testing you have to get under control. Also those things to avoid getting injured. But of course, everybody is different. I was very fragile for injuries, and I make sure I have the right shoes and training in the right zones, but I was fragile. So that's who I was. I had 13 stress fractures, 13 stress fractures in my career, so I was injured a lot. But it's because I started triathlon very late. I was like a top swimmer, swimming 60, 70 kilometers a week. And I only started triathlon when I was 19 years old. So being a swimmer, swimming 60, 70 kilometers a week, you are a little bit fragile. So if I started earlier, maybe at 15, 16, I would be less injured. I always say that triathlon is the most healthy sport in the world. Why? It's because you pressure your body not in one discipline. You pressure your body in different sports. I have to be honest, maybe swimming is maybe number one, because you don't touch the ground. With the bike you cannot have an accident. So swimming is, I'm a triathlete, I'm world champion and whatever, world records and all. But I still feel from myself that I'm a swimmer, because I started swimming when I was young. Of the three disciplines, I've retired now 12 years ago, and the last 2 years, 6 months especially, not too much training, almost nothing. I see this on the run, I see this on the bike, but put me in the water, I'm a fish. I still swim very easily. It's because I did it when I was very young. So triathlon has no age. It's still the healthiest sport there is. So if you are 40, 42 or 18 or 22, it doesn't matter. Triathlon is for everybody. And of course, yeah, if you have children, then you have to make sure you organize yourself a little bit more than other people who don't have a family. And so yeah, that's organization. But age doesn't matter. ครับส่วนประเด็นสุดท้ายที่คุณลุค แวนเลียร์ดนะฮะได้พูดเน้นย้ำเกี่ยวกับการทำ Lactate Test นะครับไม่ว่าจะเป็นนักวิ่งนักไตรกีฬาหรือนักกีฬาในสาย Endurance Sport อื่นๆนะฮะเขาย้ำว่าทุกท่านนะครับควรที่จะมีการฝึกซ้อมอย่างถูกวิธีแล้วก็พัฒนาอย่างถูกวิธีนะครับซึ่ง2 สิ่งนี้จะไม่สามารถรู้ได้เลยถ้าเราไม่ได้เข้าทำเทสนะครับเขาฝากถึงในเรื่องของการที่มีอาการบาดเจ็บนะครับจากการวิ่งนะฮะกีฬาวิ่งนะครับอาการบาดเจ็บจากกีฬาวิ่งส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นจากการเพิ่มปริมาณแล้วก็เพิ่มคุณภาพการฝึกซ้อมเป็นในลักษณะก้าวกระโดดในเวลาเดียวกันนะครับปัจจัยแรกแล้วก็ปัจจัยที่2ก็คือเรื่องของรองเท้าวิ่งที่ไม่ได้คุณภาพหรือเสื่อมคุณภาพนะฮะก็อยากให้ทุกท่านนะครับลองดูว่าอาการบาดเจ็บของเราเนี่ยมันเกิดจาก2 สาเหตุนี้หรือเปล่านะฮะในส่วนของไตรกีฬานะครับคุณลุกยังเน้นย้ำนะฮะว่าไตรกีฬาเป็นกีฬาที่ healthy sport นะครับเป็นกีฬาเพื่อสุขภาพนะฮะแล้วก็ทุกเพศทุกวัยสามารถเล่นไตรกีฬาได้นะครับไตรกีฬาเนี่ยว่ายน้ำแน่นอนนะครับเป็น non impact sport หรือไม่มีการกระทบกระแทกของข้อต่อกล้ามเนื้อใดๆนะฮะจักรยานนะครับเป็น low impact sport แต่ว่าก็อาจจะเกิดในส่วนของอุบัติเหตุจากการเกี่ยวชนล้มนะครับส่วนวิ่งนะฮะแน่นอน impact sport นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเอา3 ชนิดกีฬามารวมกันว่ายปั่นวิ่งนะครับเราสามารถเกลี่ยระยะเวลาเกลี่ยการที่เราสเตรสร่างกายหรือกดดันร่างกายไปใน3 ชนิดกีฬาไม่ต้องกดดันร่างกายนะครับ
ในชนิดกีฬาเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นไตรกีฬาเนี่ยเป็นกีฬาที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยและเหมาะกับทุกๆคนครับและทั้งหมดนั่นก็เป็นเวิร์กช็อป Benefit of Lactate Testing by Luc Van Lierde และแชมป์พิพัฒน์พลที่เกิดขึ้นนะครับที่ Stage 5 WU ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับก็กิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับก็คอยติดตามได้ที่ facebook.com/mrtctriathlon นะครับอย่าลืมนะครับถ้าชื่นชอบในพอดแคสต์เอพิโซดนี้กดไลค์กดแชร์และขอเน้นย้ำนะครับว่า The Solid Pace Podcast เราคือพอดแคสต์ที่ทำขึ้นเพื่อนักวิ่งนักไตรกีฬาที่จะคอยส่งพลังด้านบวกให้ทุกท่านรวมทั้งนำเสนอคอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์ที่ทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้ได้ด้วยตนเองโดย IRONMAN U และ Training Peak Level 2 Certified Coach สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ The solid pace. TC Triathlon. Yeah. The solid pace. TC Triathlon. Yeah. หากคุณมีนักวิ่งนักไตรกีฬาหรือผู้ที่อยู่ในวงการ Endurance Sport ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติที่คุณอยากรู้จักหรือมีหัวข้อที่คุณอยากให้เราพูดถึงคุณสามารถแนะนำรายการได้ที่อีเมล info@tc-triathlon.com หรือทักไลน์เรามาได้ที่ Line ID @tc-triathlon